Cuidado con el rugido de Don Pimpón. Si me descuido me succiona como Chepeto la ballena. ¡Vicente! ¡Vicente! ¿Estás despierto? Ahora sí. ¿Qué haces? Tragarme en todo tu muerto, que roncas como una morsa moribunda. ¿Y qué quieres que haga? Sé, cambia de postura, ponte de lado. Te tengo ahora mismo un asco que te mataba con mis manos desnudas. Pero mientras me deje dormir, tú haz lo que quieras. Espera que he tenido un darme cuenta. ¿Un qué? Vamos a hacer una lista